a sung khun e. Chopar sang na kai kan paw caan na ṭuan thlen ti dawr za he fale hawi kan lawhnak hnga na nun na pe. Kan nu na dawtnak hi fale nih kan theithiam tawn lo. Khi caan ah na mitthli luang ṭheo lai. Zan in merem loin fadawt hmailei caah tiin thla na cam Pathian sin mitthli he. Kan nu na cungah ka lawm e, na dawtnak kan cham khawh lo caah Pathian tu nih thluachuah za in pe seh. Chungkhar ca thluachuah nu rung si hram law. Na vun cu som dih in na sam zong var hmanhseh ho nih iang kho lo. Cerlian ni nu bang fale ceunak a petu. Arpi fual nih a thladem tangah a fale hu hna bang khin kan nun temtuarnak kan ca thladem an si. Kan nu na dawtnak hi fale nih kan theithiam tawn lo. Khi caan ah na mitthli luang ṭheo lai. Zan in merem loin fadawt hmailei caah tiin thla na cam Pathian sin mitthli he. Kan nu na cungah ka lawm e, na dawtnak kan cham khawh lo caah Pathian tu nih thluachuah za in pe seh. Chungkhar ca thluachuah nu rung si hram law. Tiin ruahchannak ka ngei ko. Zeicati si si ahcun fale nih zeitluk in dah nu le an kan dawtnak an langhter ni a si. Pasal le nih zeitluk in dah nu le an dawtnak an kan langhter ni a si. Cucaah cun tuchun caan ah hika hmun ah thawngṭha ai hrawmmi kan zate kan nunnak ah nu le a simi paohpaoh thlaw a chuakmi nu, fale ca thluachuah phurmi nu, pasal le ca thluachuah phurmi nu, ma cu khawh cun innchungkhur khar ah chungkhat sahlawh rualchan ah Khrihfabu ah ram caah thluachuah a phurmi nu kan sinak hnga ding caah Bawipa nih kan zate thluachuahnak kan pe ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I tu ah nan nih he i ruah ṭi ding in a tlang kai tarmi cu hika ah kan van tar cang bantuk khan the power of woman timi kha si ko lai. Nu hi zeitluk in dah ṭhawnnak hmual a ngeimi kan si, zeitluk in dah kan ṭhawn, zeitluk in dah thil kan ti khawh timi power timi ah khan tampi a ummi a chia lei si lo, a chia lei zong siseh, a ṭha lei zong siseh, zeitluk in dah nu hi power kan neih timi kha tuchun ah hin i ruah ṭi hna usih ti kha van chim ka duh. Voidang tawn ah nu le dawtnak hi atu caan ah hin van chim tawn a si cang. Ka nu nih zeitluk in dah a ka dawt, zeitluk in dah a sunlawi timi kha kan chim lengmang. I tuchun zong hi nu le dawtnak kha van chim ka duh ngai sinain kan nunnak ah a ka tawng ngaimi cu zeidah a si ti cun the power of a woman timi nu hi zeitluk in dah hmual a ngeimi ṭhawnnak a ngeimi kan si thil a ti khomi kan si timi te kha atu ah hin thazaang van la hna usih ti kha a hlei in ka duhmi a si caah cu he pehtlai deuh in cu lei kap deuh in tuchun caan ah thawngṭha kan i ruah hna la tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Asine si ahcun Bible ka van i thimmi kha ka kan van rel lai i Bible phungthluk bia dal 14 caang khatnak kha a pakhatnak ah ka rel lai. Phungthluk bia dal 14 caang khatnak kha a pakhatnak ah ka rel lai i Mathai dal 15 caang 20 le caang khatnak in caang 20 le caang riatnak kha um na tein kha khatu kha cu a tanglei deuh ah ka van rel te lai. A sau deuh lai caah tu cun ka van rel rih lai lo. Ka hramthoknak ah phungthluk bia dal 14 caang khatnak kha hmunkhat ah van rel hna usih tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Phungthluk bia dal 14 caang khatnak ah zeitindah a ti ti si ahcun nufim nih a inn kha Nufim nih an inn kha an sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna. Hallelujah! Kha kan zate hmunkhat ah kan hnu ah van ka zul ta su a hlei in nu le hna kan hnu ah van ka zul ta u ti ka duh. Kan zate hmunkhat ah kan van chim hna lai. Nufim nih a inn kha a sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna. Hallelujah, hallelujah. Cathiang kan relmi kan zate caah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cathiang ah zeitindah a ti ti si ahcun atu ka van relmi ah khan nufim nih hin a inn a sak i nuhrut nih cun amah kut lila bak in a ṭheh ko ti kha phungthluk bia nih an kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun tuchun ah ahohmanh innchungkhur khar kan dirhnak ah inn mah kut lila in a hrawkmi nu si hi kan duh lai tiah ka zum lo. Ṭha tein a sersiam i ai dawh le zei kan ti la nihnak in a khatmi lawmhnak in a khatmi fanu fapa le zong nih pasal le zong nih zei kan ti la a nuam ti i an theihnak an i lawmhnak ma cu khawh cun hnangamnak an hmuhnak ma cu khawh cun daihnak an hmuhnak ma cun zalong tein an tuahmi thil ah zei kan ti la khi khuaawng an tonnak thil thuhnawhmi ngei lo tein kan ti ko lai cu thuhnawhmi ngei lo tein zalong tein an cawlcanghnak inn la lo timi kha aho paoh nih nu nih hin fale caah siseh vale caah siseh sersiam hi a duhmi lawng te kan si. I kan inn kan lo ah kan pasal le hna an i nuamh lo ma cu khawh cun kan fanu kan fapa le hna an i lawmh lo um an huam lo a leng lawng te um an huam nun khi cu ahohmanh kan duh lai tiin ka ruat lo. Cu ruangah atu chun caan ah nu le hna kan nunnak ah hin zei bantuk nu dah kan si timi hi a hram a thok te ah khin nun kha van i check ta hna usih law kan nun kha van i pur ta hna usih ti hi ka duh. Nu le dawtnak nu le ni a sunglawi tuk a sunglawi tuk mi hi tluk in a sunglawi tuk mi vawlei pumpi zong nih nu le ni tiah tu chun ni hi kan nih Laimi hna ca zong ah hin a sunglawi taktak Mirang hna ca lawng ah si lo Laimi hna ca a sunglawi tuk i cu ruangah cun pei ramdang ah ummi fanu fapa le vialte hna nih Laitlang i a ummi nu le pa zong tu hi laksawng phunphun i kuat ni a si. Ramdang a ummi zong nih kan fale nih kan fale nih nu le kha zeitluk in tla an kan dawtnak an langhter ni zong a si. Le cucaah cun na thinlung ka nun kha van i pur ta hna usih tiah hika hin thazaang pe ka van duhmi cu zei bantuk nu dah na si timi kha zei bantuk nu dah kan si. Kan fale kan inn kan lo kan zohkhenhnak ah pasal le ai nuam le hlawptlo ngai le fale i lawm le hlawptlo ngai in thuhnawhmi zeihmanh um loin chungkhur khar inn la lo a sersiam piakmi hmunhma a pemi nu kan si ma si lo timi te kha kan si lo a si si ahcun tu caan ah Bawipa kan nunnak ah thazaang kan pe ṭhan law kan nun rak kan hmuhter law tuchun i hika na fanu Monica nu nih thawngṭha an kan chimhmi in ka nunnak ah fiannak rak ka pe ṭhan law ka nunnak ah na bia an ka cawnpiak ṭhan ko nangmah nih zeidah hi na fanu hmang in cawnpiaknak na ka duh zei ka nun dah sersiam piaknak ka duh timi te kha na thinlung tein Bawipa sinah thlacamnak rak ngei law bawmhnak rak hal ve ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi si. Nang cu pasal le caah fale ca hmunhma a petu a sersiam piaktu hlawptlo te le zalong tein inn le lo ah thinlung kut a samtu nun a samtu na si a si si ahcun hinak ṭhawng deuh in zeitindah Bawipa kar ka hlan deuh ning a si lai tiin thlacamnak in Bawipa kha na nunnak ah nang rak sawm ve ko ti kha hika hmun hin ka thazaang pe ka van in duh ṭhan mi si a sawm zong ka van in sawm duh ṭhan mi si. Tuzing cu keimah zong ka tho la ka ti le ka fale nih nizan an ka timi cu ka nu tuzing cu tlai pin na tho la ti si sau pin nu le ni se le sau pin na duh chung na it la ti kha si i ma cu cu zei thla an tuah ding zong hi ka ruat lo. Kum chiar te kha an ka tuah piak pah lengmang, an ka tuah piak peng tu kum hi cu coronavirus he a si i dawr zong an kal kho lo, zeihmanh duh ning in cu hlan bantukin ramdang cu cawlcangh khawh cio si lo caah khan ka fale sin ka pasal sin zeihmanh hi zei kan ti la a hlei tein ruahchannak ka ngeihmi khi a um lo. Kai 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 hmiolit mi mu kai ruahchan mi he te ko si a um lo. Asina belte tu zing cu kan van tho le ka van tho bak khan ka fapa le ka fanu kha an van ra le ihnak khan i kan ihnak khan thlal ong zar kha vung an van ka on piak le kan thlal ong a leng lei khin Happy Mother Day ka nu kan in dawt tuk timi kha a leng in ca an tial mi kha makha kha an ka rel ter an ka thawh le cang ka ten a ka lau tak ta sakai lawm tuk ni ka thinlung hi lawmhnak mitthli lawmhnak mitthli a luang ko. Inn chung ka van lut le breakfast vialte khan rak tuah dih, special in tonak kha an ka tuah piak i cuti cun thaw tak tak khan breakfast khan ka dang laksawng kha phun phun ka fale he ka pasal latin an ka pek, pangpar he phun phun an ka pek. Kai lawm taktak ka nunnak ah khan kai lawm tuk nak ah hin zei kan ti la kai lawmhnak mitthli ka thinlung mitthli khi a luang i cu i ka nunnak a um ngaimi cu zeidah a si ti cun fale caah nu hi kan rak sunlawi ning hi a thar in Bawipa nih kan nunnak ah a ka cawnpiak. Hallelujah. Macun pasal le caah nu le hi kan rak sunlawi ning hi a thar in Bawipa nih kan nunnak ah a van ka cawnpiak ṭhan. Asine si cun cutluk i a sunglawimi le cutluk i fale ca a sunglawimi, cutluk in pasal le ca a sunglawimi nu dirhmun i kan dirnak ah hin teh kan nih nu le hna nih hin teh zeitluk in dah kan fale hi, zeitluk in dah kan fale hi zei kan ti la zeitluk in dah kan fale caah khi thluachuah a phurtu kan si. Hi tluk in a sunglawimi ka si le thluachuah a phurtu ka si, zeitluk in dah ka va caah thluachuah a phurtu nu ka si timi kha a thar in nun ah ruah ṭhan tu cing caan ah han ka van in sawm hna. Keimah zong Bawipa nih ka nunnak ah a ka ruahter tuk bantukin nangmah zong van ruat ve tuah ti kha ka van in sawm. Atu ah hika a hram a thok ah kan van rel bantuk khan Phungthluk bia dal 14 caang khatnak nih nufim nih cun a inn kha a sak i nuhrut nih cun amah kut lila in a inn kha a ṭheh dih hna ti a ti bantukin atu zing caan ah hin thlarau ah a fimmi, thlarau ah a hrutmi, a fimmi ma ka si, thlarau ah a hrutmi dah ka fale nun, ka pasal nun hi a hrawk dihtu le a ṭhet dihtu le zei kan ti la a vaivuanh dihtu nu maw ka si, asiloah hi tluk in ka fapa caah ka sunglawimi, ka fanu caah sunglawimi nu ka si, ka pasal caah sunglawimi nu ka sinak hi a sersiamtu dah ka si, a satu dah ka si, a ṭhettu dah ka si ti kha tu zing caan ah a thar in ka nunnak ah ka thawngṭha chim dingmi he pehtlai in tampi ka nunnak ah bia a ka ruahter. Tu zing caan ah nang te atu caan ah hin te nu le hna the power of mother tiah tuzing ah a tlang kai tar kai tar cang kha. Na ṭhawnnak, na thil ti khawhnak, kan hmual ngeihnak hi innchungkhur kha sersiamnak ah maw kan hman, fanu fapa nunnak a sersiamtu ah maw kan hman, pasal le nun a sersiamtu ah maw kan hman kan ṭhawnnak, kan thil ti khawhnak hi, asiloah dah a ṭhettu le a hrawkhraltu le zei kan ti la mi nih zeihmanh i rel lomi lamhchih dingmi innchungkhur khar a ṭetṭiam dih le rawkral dih in a tuahtu nu dah kan si timi hi tuzing caan ah i ruah lo awk hrimhrim a ṭha lo. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun pei nifatin kan nunnak ah hin a ngaingai te ti si ahcun tuchun hi nu le zeitluk in dah an sunlawi zia le nu le nih fale hi cungah zeitluk in dah dawtnak an ngeih zia, nu dirhmun zeitluk in dah a sunlawi zia hi nihin i an van tuah theng hi a ngaingai te cun nihin lawng hi a si lo. Kan van theih ṭhan nak hnga ding caah hi atu ah an van tuahmi tu khi remind nak phun a si. Nihin hi i remind nak phun, i theihternak a si. A ngaingai te ti si ahcun kan biapitnak hi nifatin tein nang le kei caah cun kan biapi. Hallelujah! Nang le kei caah kan sunlawinak a ṭhat lei maw a chiat lei timi nifatin tein nu dirhmun in kan nunnak i kan theih peng ding le kan hngalh peng ding hi Bawipa zong nih an kan duhpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! A si ne a si si ahcun hika ah Cathiang nih nufim ti a timi le nuhrut ti a timi hi zeitindah nang le kei nih kan thleidan khawh la tiah hika hmun hin van chim ka duh. Zei ruangah ti si si ahcun Cathiang ah kan hmuh lengmang mi cu nuhrut nih timi le nufim timi hi kan hmuh lengmang. I hika zawn hi zeidah a chim duhmi a si timi kan i fian lo a si si ahhin cun zei kan ti la kan dirhmun hi a fek fuan kho lai lo. A ngaingai te ti si ahcun Cathiang nih nuhrut ti a timi hna cu zei bantuk minung dah an si ti si ahcun Pathian dawtnak a thei lomi khi an si. Pathian dawtnak thei loin Bawipa ṭihzah lo le Bawipa bia loin innchung a dirhtu le chungkhur khar a dirhtu le Bawipa hngalh loin nifatin te fale a cawnpiak i innchung khurkhar a zohkhenhtu khuasak tintuk a tlaimi pawl khi Cathiang nih cun nuhrut tiah a timi hna an si. Nufim tiah a timi hna cu Bawipa a ṭihzah i Bawipa a duh i Bawipa duhning in innchung khurkhar a sersiam i fale a ṭhihruai i pasal le thazaang a pemi kha a ngaingai te ti si cun Cathiang nih nufim tiah a timi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitluk hmanh in ca thiam ko, zeitluk hmanh in na cawnnak sang ko seh, zeitluk hmanh in zei kan ti la, mi nih upatmi le mi nih cawisanmi va si ko hmanh, chawva tampi a ngeimi va si ko hmanh, siang uk bawi zong va si ko, sibawi zong va si ko, dirhmun reng sangpi a ṭhumi zong si ko, asilo hmanh sile zei bantuk zeihmanh a si lomi nu zong va si ko hmanh, Bawipa na theih lo a si si ahcun Cathiang nih cun kha na reng le na sinak le na dirhmun kha a zoh hrimhrim lo. Cathiang nih nuhrut tiah an kan timi lakah khan ai telmi pakhat kan si ko. Sihmanhsehlaw cawnnak kan ngeih lo zongah hallelujah cawnnak kan ngeih lo zongah zei bantuk dirhmun i kan dir hmanh ah zei bantukin fimthiamnak kan ngeih lo hmanh ah ca ca thiam loin dirhmun sang in a ṭhu dirmi kan si lo zongah Hallelujah! Zei bantuk te santlai lo te kan si zongah, fimthiamnak a ngei lomi te kan si zongah, Bawipa a ṭihzahmi Pathian a duh i Bawipa bia ning in fale a cawnpiak hna, a zohkhenh hna i a ṭhihruaimi nu kan si si ahcun cucu cu Cathiang nih nufim ti an kan timi kha si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan ah nu le vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu minung mithmuh i mifim timi nakin Bawipa nih Cathiang nih nufim an kan timi hi i thim deuh hna usih ti hi hika hin kan sawm duhmi hna thazaang kan pek duhmi hna a si. Minung mithmuh i ca thiam lo ruangah, holh thiam lo ruangah, thil ti khawh lo ruangah, santlaih lo ruangah nuhrut timi nakin Pathian dawtnak theih lo ruangah Cathiang nih nuhrut tiah an kan ti dingmi hi ṭih deuh hna usih ti hi hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Kan nunnak ah Cathiang nih nufim an kan timi ma kan si asiloah dah nuhrut an kan timi dah si ti kha hika hin van chim ṭhan ka duhmi a si. Kan nunnak a thar in van i check ṭhan hna usih. Pathian nih zeitluk in dah an kan dawt? Pathian nih minung hi zeitluk in dah an kan dawt ti si si ahcun an kan dawtnak hi a lianngan tuk hringhran. An kan dawt tuk caah hin nangmah le keimah tlanhnak ding caah tuu fathi, caw fathi, meheh thi kha a hmang lo. Hallelujah. Nangmah le keimah tlanhnak ding caah zeidang zeidang kha a hmang lo. A fapa ngaihchun te kha nangmah le keimah caah an kan pek. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A fapa ngeihchun te kha nangmah le keimah ca an kan pek. Cu tluk cun an kan dawt. Cu ruangah Rom dal riat ah cun zeitindah a ti ti cun 28 27 28 29 van rel hmanh law a timi cu Pathian nih hin a ti. Hi a fapa ngeihchun te hmanh an kan pek ahcun zeidang thil vialte khin la in pe lo in an kan um hnga maw ti a ti. Cu ruangah cun Bawipa ca hin kan sunglawi tuk. Zeidang thil vialte hi Bawipa ca an sunglawi lo. Zeicaah anih cu a sermi lawng te si bia a chim le um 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 ti la an um an um dih ko. Fapa ngeihchun te pa nih van le vawlei karah a neihmi thil hi a tam tuk. Vawlei hi amah ta a si. Vawlei tam tuk te a nei, thlapa tam tuk a nei, nika tam tuk a nei, arfi tam tuk a nei. A chimmi paoh hi an um thluahmah. A caah zeihmanh a harmi a um lo. Sihmanhsehlaw fapa timi cu pakhat te lawnglawng a ngeih. Cucu a fapa Jesuh Khrih pakhat te lawnglawng cu nangmah le keimah an kan dawt tuk caah vawlei ah nang le kei nih luatnak khamhnak kan hmuhnak hnga ding caah vawlei ah run thlah e a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk an kan dawtnak cu dawkaw Cathiang nih hin zei he dah a tahchunh ti cun nu le dawtnak he a tahchunh cu. Zohhmanh, zeitluk in dah nu nangmah le keimah zeitluk in dah ṭhawnnak a si. Zeitluk in dah ṭhawnnak a um. Hallelujah. Zeitluk in dah Bawipa nih nu hi zeitindah an kan hmuh ning a si. A thinlung ngeitu tahchunh ding in dakaw nu hi Cathiang zong i lak in Bible zong ah an kan tahchunhnak kan si cu. Kha cucu cu kan van rel hna lai. Isaiah 49 a hme 15 kan rel ta lai. Isaiah 49 a hme 15. Cucaah Bawipa nih a leh hna i, Nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A chungchuak cu daw loin a um kho hnga maw? Nu nih cun a philh hmanh a philh ko hnga, sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh bal hna lai lo. Hallelujah! Kei nih cun kan philh bal hna lai lo. Bawipa nih minung an kan dawtnak hi pa he a tahchunh lo. Bawipa nih minung an kan dawtnak hi nu le nih fale cung i kan neihmi, nu nih kan neihmi dawtnak, kan thinlung, kan lungput, hallelujah, kan lungput, kan sining ah cu dawtnak a lianh ngan ning kha dawkaw. Pa Pathian nih cun a van i chel cu ei. Tahchunhnak ah a dawtnak hi an a dawtnak hi van tahchunhnak dingah an kan hman cu. Cucaah cun nu le hna, nang le kei hi mi menmen kan si lo ti hi van chim ka duhmi a si. Zeitindah Bawipa nih a ti? Kan dawt ning hna cu zohhmanh, nu nih cun ti a fa khi King James nih a timi cu a fa hnuk ding lio nu he khan a tahchunh. Fa ti tiah khan fa sawsawh a si lo, puitling khi a si lo, ngakchia kum 10, kum 15, kum 5, kum 3 zong khi a si fawn lo. A chim duhmi cu ngakchia bawhkeuh te hnuk a ding cuahmah mi, hallelujah, hnuk a ding cuahmah mi bawhkeuh te he khin dawh nang le kei cu a kan tahchunh cu, thinlung cu an kan tahchunh piak cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A timi cu nu nih cun a philh kho hnga maw ti cu, hnuk a ding cuahmah lio mi na fa khi na philh kho hnga maw ti, na philh kho lai lo a ti. Zei ruangah dah hnuk kan dinh cuahmah lio mi hna kan fale khi kan philh khawh hna lo ti? Kan philh khawh hna lo ti si ahcun kei zong hi fa pahnih a ngeimi ka si caah ka fale hnuk a ding cuahmah mi hi ka philh kho hna lo. Zei ruangah ti si ahcun ka fale hi ka sin i an um lo zongah mucu ah ka chiah hna i kei rian ka ṭuan i holh hna ka let i ka fale an hnuk hal bak hi ka taksa nih a theih. Hallelujah. Ka fale an hnuk hal hi taksa nih a theih, taksa nih a hlam. Zei ruangah ti si ahcun holh hi ka let cuahmah i ka leh pah khan ka hnuk kha ka fale nih an hnuk an hnuk a hal ti khan ka hnuk kha a ka karh thluahmah, a ka karh thluahmah, a ka karh thluahmah i ka hnuk hang kha luang thluahmah ko. Ka thei tawn lo i hnuk hang hnuk hang zei kan ti la, a tlak lo lo dingah a denh mi kha ka philh tawn le denh kha ka philh tawn le Ma cucu kan hnuk cu a tla thluahmah ko, a tla thluahmah le holh ka leh pa khan ka holh leh piakmi sibawi te hna nih an ka timi cu, hey Sarah, na fa fa mo na nei na angki cin dih cang kan ka ti le ka zoh cu ka hnuk hrawng cu ciar viar cang ai cia, ka ngai thiam u, ka fa hnuk hal ko cang hi tiah ka ti le mati cun kan hei ni tawn. Ka chim duhmi cu holh zeiti i rian kan tuan cuahmah, holh kan leh cuahmah zongah hin kan fale an hnuk a hal kha, kan fale an rawl a ṭam kha kan taksa nih a theih, kan hnuk nih a theih le kan hnuk an kan kal amah chuak an a chuak ko. Cucaah cun nu le nih fale philh timi hi a har ngaingai. Sinain Bawipa Jesuh Khrih nih hin cu tluk cun na ti hi ka hin a timi cu nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A chung chuak cu daw loin a um kho hnga maw? Nu nih cun a philh hmanh a philh kho hnga natein sihmanhsehlaw keimah nih cun kan philh kan philh hna lo ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk cun na dawt ko, cu tluk cun na taksa le na thinlung, na nunnak nih na fa na dawt ning cu na taksa hrimhrim nih a hlam ko na cun zeimawzat caan zeizat cun a philh zong na philh men ko lai natin zohhmanh, Pa Pathian nih keimah nih kan dawtnak cu a ti. Cu tluk in nu thinlungnak cun a philh hmanh a chung chuak fa cu a philh ko lai natin kei nih cun kan philh lai lo ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk cun Bawipa nih nu le dawtnak kan neihmi, hallelujah, nu le kan taksa le kan sining hrimhrim ah hin dawtnak he a khatmi nu kan si zia kha Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si ti kha hika hin biahmaiṭhi ah van chim ṭhan ka duh rihmi a si. Cucaah nu le hna, nang le kei cu dawtnak thinlung he a khatmi, dawtnak a neimi thinlung he a khatmi kan si ti kha hika hin van chim ka duh. Cu lawng a si lo, nang le kei cu nu hi miralṭha kan si tiah ka chim duh rih hoi. Cu lawng si maw si hlah, in khawhnak, temtuar khawhnak, thazaang, ṭhawnnak zong a ngeimi kan si. Hallelujah! A lung a saumi kan si. Zeitluk in ruahchannak a um ti lomi zong, Ruahchannak a um ti lo, a zeiti hmanh hi bantuk hi cu, hi bantuk fanu fapa hi cu ai sersiam kho ti lai lo timi zong hi lungsau ten a zohkhenhmi nu kan si ti hi zeitik hmanh ah i philh hna hlah usih, kan dirhmun kan sining ka. A nun a nem i dawtnak in a khatmi nu kan si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti zong hi hika hmun hin thazaang pek ka van in duh ṭhanmi hna a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Zei ruangah dah hihi hna hi ka van chim ti si ahcun Laimi kan sining ah hin caan tampi cu nu dirhmun hi a fawi lo. Nu dirhmun hi kan thinlung, kan sining, kan thinlung, kan sining, kan dirhmun langhter kho loin khuhpiakmi kan rak tam tuk. Cu dirhmun phan kho loin doktu le khamtu hi a rak tam tuk. Ramdang kan van um hnu in tampi nu le hna nih ziah mi sawsawh ka si ṭung lo, ziah mi sawsawh ka si ṭung lo, kei cu cathiam lo, kei cu zeihmanh ka si lo tiah kai ruat nain ziah ka rak si ṭung lo, dawtnak in a khat i mi ralṭha, mi teima, mi lungsau, in khawhnak, tuar khawhnak thazaang a ngeimi, hallelujah, mi nunnem, hallelujah, tinhmi ṭha te a tlinter khawhnak hnga ding caah tei a mami pei ka si hi ti kha kan nunnak ah a van kan fianter chin lengmang. A ka ruahter ngaimi cu Laitlang i nu le dirhmun khi a si. Laitlang ah nu le dirhmun cu voi tampi cu zeitindah an ti tawn ti si cun nu hi innchungkhur khar ah fale rawl chumhchuan piaktu, fale thil suk piaktu, pasal le thil suk piaktu, rawl a chumh piaktu, innchungkhur khar hnokhnai a tuantu, pasal le nih an kawl ciami kengkawitu, cu bantuk menmen ah khin nu khi a ṭha lo ka tinak si lo, a ṭha tuk, a sunglawi tuk, a lianngan tuk fawn. Sina belte ka chim duhmi cu a tlawm tuk tiah ka ti rih mu. Khanak in ṭhawng deuh le lianngan deuh in rian a ṭuan kho le a cawlcang khomi kan si rih ko tiah ka chim duhnak a si mu. A ṭha lo ka tinak a si lo. Cu bantuk ah hin lawng lawng ah hman kan si. Cu lawng a si lo, zeitindah a si rih hoi ti si ahcun bia chim tik zongah ei nu fafa nih na holh tam ti khi a si hoi. Nu fafa nih na holh tam, holh hlah, nangmah nih cun zeihmanh na hngal lo cu ti khi a si. Thil pakhat khat tuah zong na ti kho la lo, nu te nih cun hi pawl cun nan ti kho la, nu rian a si lo hei ti bantuk. Nu nih cun na tuah kho lai lo hei ti bantuk. Kha bantuk tete khatlei ka chim cun i namnak, i thlaknak, ma cun hmunhma pek lonak tete khi tampi a um. Cuti tampi a um tikah kan thinlung ah kan i ṭhanpi mi le kan i nunpi mi cu zeithlah si ti si cun kei cu san ka tlai lo. Kei cu mi lakah bia chim ding ka si lo, dai tein a um ding ka si. A ṭhami thil ka hngalh ko zongah, mihi cu a si lo ti kan hngalh ko zongah, chim ding ka si lo, dai tein a um ding ka si timi thinlung an kan putter. Macun si lo, zeithla si, hi tluk in a ralṭhami nu kan si ko na tein, nangmah cu zeihmanh na si lo, dai tein um ko tiah rak ti lengmang le rak nam lengmang tikah kan ralṭhatnak kha a caan a herhnak caan ah langhternak hmunhma kan rak neih lo caah zeihmanh mi ralchia bia zong a chim ngam lomi kha si ka lo maw? Bia van chim deuh ma nu fafa nih na holh tam ti si kha, nu fafa nih pa bantuk in cawlcangh nai tim hei ti bantuk, pa maw nai rel hei ti bantuk tete kha a um lengmang tikah zeidah kan ton ti si tikah cun ram thumnak kan um tikah kha nu le hna nangmah zong nih na theih lai hi zeidah kan ton ti si cun hawi lakah bia kan chim ngam ti lo. Zei ruangah hawi lak biachim kan ral a chiat cang ti si ahcun kan ṭhannak kan hngalh lengmang mi, an kan ti lengmang mi, chim hlah, tuah hlah, ti hlah, dai tein um ko tiah rak ti lengmang mi, rak nem not, rak nam lengmang mi sining thinlung in a ram thumnak kan van phak tikah hawi le hawi sinah zeitluk hmanh in kan kan fim kan thiamnak le kan sining nih a phak ko zongah hawi hmai ah kan kal khawh ngam lonak a ruang tampi cucu ruang ahcun a si ko lo maw ti hi ka nunnak ah ka hmuh khawh ve mi a si. Cucu cu nangmah nih teh zeitindah nai ruah ve ti kha hika hin van in hal ka duhmi a si. Sina belte in atu caan ah ka van thazaang pek ka van in duhmi hna cu cathiang ah zeitindah ti ti si ahcun cathiang nih zeitindah a ti? An kan hmuh ning nu hi an kan hmuh ning a si ti si ahcun nu ralṭha dawtnak in a khatmi ṭihnak a ngei lomi a lung a saumi a nun a nemmi kan si zia kha tampi hmun tampi an kan cawnpiak. I cucu zawn cu tampi in ka chim ti lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kong ah khan tampi in nu dirhmun kha tampi in kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vulei i a rak tlon len lio ah a zultu hna khan pa lawng an si lo kha. Bible cathiang tampi na rel i lamkaltu na va rel zongah macun vailam cung i vailam hram i a kun i mitthli he a kuntu nu pawl kong na van rel tikah khin nu tampi a zultu minung kha na hmuh hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah a nun lio ah khan a rak zultu hna le a rak conglawmtu le a rak tuamhlawmtu hna kha a ngaingai te cun nu an si kha. A nun lio lawng ma an tuamhlawn, a nun lio lawng ma an zulh ti cun a si lo e. A thih lai, a thih lai i aw. Pilate nih a tlaih i a hrem cuahmah lio zongah a zohkhenhtu hna le a pawngte ah mitthli he a rak dirkamhtu cu ahodah an si ti cun nu an si kha. Nu kha van tuak hmanh u. Zeitluk in dah an ral a ṭhat. Rom ralkap pawl nih nanmah hi Jesuh Khrih a zultu nan si tiah an kan tlaih lai ti zong an phang lo kha. Phannak nih a kaltak hna, ṭihnak nih a kaltak hna. Kha ralṭhatnak in an khat. Zei ruangah cu ralṭhatnak cu zei in dah ra? Dawtnak an neihnak in a rak rami a si. Hallelujah. Nun nem a nemmi thinlung, nun a nemmi nun an sinak in a rak rami a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An hrem lio lawngah maw an pawng ah an um um si hlah e. Vailam cung zongah Jesuh Khrih kha vailam ah tah a si i vailam i an tah i a ke hram i a um i a ṭap i a mitthli a thla i a thih tiang vailam i a thih tiang a ke hram i a um pengmi lungsau tein in tuar in zeitluk i a fah zongah zeitluk i ṭih a nun zongah in tuar khawhnak he a ke hram i a um pengmi cu ahodah a si ti cu nu a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng a si lo, Jesuh Khrih cu an phum a si i an phum hnu ah zeidah a cang ṭhan? Ruahchan awk um ti lo, ruak cu thlan ah phum a si cang. Ruahchan awk a um ti lo. Cu ruahchan awk a um ti lomi cu zeitindah nu hna nih ruahchan awk a um lo zongah a thlan ah a ruak kha zihmui thuh dingin a va fuhtu lungsau tein ruahchan awk um ti lomi takpum zong daw in le lungsau tein a va tuam muaitu cu ahodah an si te sin nu an si kha. Cu ruangah cun pei Jesuh Khrih a thawh zingka ah a ton hmasat cemmi hna cu nu a si le a ton hmasat cemmi hna cu nu a si le nu a si lawng a si maw si hlah e. A thawhnak thawngṭha chim ding in nu pawl kha a thlah hna kha si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nu le vialte hna mi sawsawh kan si lo, nu sawsawh kan si lo. Atu ah nu ka ti tikah keimah bantuk nau a neimi nu lawng hi ka chim duhmi a si lo. Nu dirhmun in zeimawzat kan pa le cu aw innchungkhur khar dirhmun innchungkhur khar dirhnak ah nu dirhmun in a ummi tampi nan um. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Chungkhur khar ah keimah bantuk nu dir in nu si i fa ngei i nu dirhmun a dirmi tampi zong nan um. Culawng si lo, va a ngei lomi, fa zong a ngei rih lomi nungak zong innchungkhur khar ah minung tampi hna ca nu dirhmun in a dirmi zong tampi kan um cu te. Tampi kan um cu te. Nan zate in Bawi Khrih min in upatnak kan pek hna i Bawipa nih nan zate nun khuasaunak in pe hna sehlaw, thluachuahnak in pe hna sehlaw, hi nun zadawhnak hi kanmah ca lawng si loin kan pawngkam vialte caah Bawipa a sunparnak a lianhngannak le nu simi dirhmun cathiang nih zeitluk in dah kan ral a ṭhat, zeitluk in dah kan lung a sau, zeitluk in dah nun a nemmi kan si, zeitluk in dah dawtnak kan neih, zeitluk in dah kan i tinhmi cungah ralṭha te le teima te le intuarnak ngei bu in kar a hlangmi nu kan si timi an kan theihternak hi khuaruahhar a langhtertu nu le kan sinak hnga ding caah Bawipa nih kan zate thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 na si timi te kha tuzing caan ah van chim i thazaang pe ka van in duhmi a si. Hallelujah. Kha ka nolh ṭhan lai. A biapi bikmi hi Cathiang nih an kan hmuh ning hi a biapi tuk. Kan nunnak ah zei ruangah dah teimi kan si tawn, zei ruangah dah kan hlawh a tlin tawn lo ti si ahcun mi nih zeitindah an kan hmuh, mi nih zeitindah an kan zoh le zeitindah an kan ti timi hi kan nunnak ah tam tuk in kan ruah tawn caah hin a si. Tu. Tuzing caan ah thazaang pe kan duhmi hna cu mi nih zeitindah an kan ruah timi cu nai tuah chung paoh cu zeitik hmanh ah na nun na dirhmun a fek lai lo. A cheu nih cun ai na i ngaichia tuk an kan ti lai. Ai a cheu nih cun cuticun an kan ti lai. Minung cu kan thinlung hi zoh hmanh keimah hmanh hi tuzing ka thinlung put le atu ka thinlung put hi ai dang ko. Atu ka thinlung put le zan ka lungput zong ai dang la. Nikhat ah voi zeizah remruam dah ka lungput hi ka thlen kha zoh hmanh. Cu ruangah cun mi nih an kan hmuhnak mit hi atu le tu ai thleng ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Mi nih an kan hmuhnak, an kan cuanhnak thinlung hi atu le atu ai thleng timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A biapi bikmi cu minung nih zeitindah an kan hmuh tinak in Bawipa nih zeitindah a ka hmuh, Bawipa nih Cathiang in zeitindah a ka ti i zeitindah ka nunnak hi kar ka hlanpi lai ti hi nifatin kan nunnak ah nu dirhmun in kar kan hlan hi a biapi tuk ee ti hi hika han a thar in nolh ṭhan ka van duh i thazaang pek ka van duh ṭhan mi hna a si. Hallelujah! Kha innchungkhur khar ah nu dirhmun timi kan van zoh hna lai. Innchungkhur khar ah nu kan dirhmun. Innchungkhur khar ah nu kan dirhmun hi pahnih in ka ṭhen i a pakhatnak ah pasal le he kan i pehtlaihnak ah nu kan dirhmun le a pahnihnak ah fale he kan i pehtlaihnak ah nu kan dirhmun tiin a pahnihnak ah van ṭhen ka duhmi a si. A pakhatnak ah pasal le he kan i pehtlaihnak ah nu dirhmun hi zeitluk in dah a lianngan le zeitluk in dah ṭhawnnak hmual a ngeih le zeitluk in dah nu hi zeitluk in dah kan biapit timi hi innchungkhur khar kan biapit, kan pasal le caah zeitluk in dah kan biapit timi hi hika hin a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Phungthluk bia, phungthluk bia dal 12 caang linak, phungthluk bia dal 12 caang linak kha ka van rel lai. Phungthluk bia dal 12 caang linak ah a timi cu nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si. Hallelujah. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si. Kha van tuak hmanh u, khuaruahhar a si. Nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si. Hallelujah! Nu le hna, kan pasal le caah an bawi luchin maw kan si? Asiloah ruh chung cancer zawtnak bantuk a chuahpitu dah kan si? Zei ruangah dah ruh cancer timi hi Bible nih a tahchunh hnga aw timi hi ka ruat ngaingai. Zei ruangah dah a tahchunh hnga aw ti hi ka ruat ngaingai le holh ka lehnak ah cancer kong ah fiannak ka van hmuhmi cu zeithlah si ti si ahcun cancer lakah a fak ngai bikmi hi zeithlah si ti cun ruh chung cancer hi a si ti. An taksa nih a temtuarnak khan ruh chung cancer hi a fak tuk. Zei ruangah ti cun an thlik an ruh vialte a lin dih cikcek caah a fak ko, cancer cu a fak tuk i asina belte ruh chung cancer, thlik cancer tluk i a fakmi a um lo. Ruh chung cancer hi a fak khun ti si. Cu ruangah cun Cathiang nih hin cancer, ruh chung cancer he nupi le hi an kan tahchunhnak a si. Na va caah fahnak a phurtu man a si. Na va caah a rawkraltu, a nunnak a thattu nupi ma kan si? Asiloah dah a bawi luchin, a hmai a hngaltertu a bawi luchin dah kan si ti kha hika hin a biapi tuk. Keimah hi nu ka si ve ko na tein zeidah ka ngiat tawn ti si ahcun mi inn le lo kan ṭhut dir tikah hin a ka lawmhter ngaimi le ka hna a ka ngamter ngaimi le ka cawlcangh le mi inn le lo kan cawlcanghnak, ka ṭhut dirnak ah ka thinlung zei kan ti la khi, ka thinlung relax a ka ti ko lai, relax ka ti ko lai cu mu khi mah inn bantuk ṭhut dir in ka va dir khawhnak hi zei in dah a cang a rat ti si ahcun kha kan va tlunnak, kha kan va lennak hna, kha kan va kalnak hna an nupi le nih an rak kan conglawmh le an hmurka an kan pek ning ah hin a rak si tawn. Kan len tik hna ah pasal nih zeitluk i an kan chawnh le hmurka ṭha an kan pek zong ah hin nupi le nih hmurka ṭha an kan pek lo i an rak kan conglawmh lo le zei kan ti la khi lunglawm thanuam tein an rak kan cohlan lo a si si ahcun an inn um cu a har bak si, sau um kho zong si lawi bak tlun bak hi duh colh a si ko. Asina belte innchungkhur khar pakhat, innchungkhur khar kan va luh tikah nupi le nih hmur laka hlop tlo te i an kan chawnh tikah si lo maw kha e tiah khi zei kan ti la, bia lum te, hmurka dawh tein nun i samh ngai in innchungkhur khar ah chungkhur khar nu bik nih an rak kan conglawmh le an rak kan welcome tikah hin cu inn le lo cu a nuam tuk le vanram dot hnihnak bantuk a si le cu inn le lo kan lennak le kan tlunnak in a tlun hmanh hi a lawi hmanh hi kan huam tawn lo. Kha bantuk man nu le hna cu tluk cun dawhaw a zei kan ziaza khi cu um rih seh, kan thinlung i kan ziaza ṭhalo kan hei thuhmi khi cu va um rih seh, kan hmurka hmanh in daw zeitluk in dah mileng kan hip hna le khualtlung kan hip hna le zeitluk in dah kan hmur kan ka le kan cawlcanghnak thawng kan pasal le upat le kan pasal le thangṭhat an ton ti kha van chim ka duhmi a si cu. Nupi le bobo calcal i a ummi a si ko lo maw? Zeitin hlan ti ai a cu ai a nupi cu ai khatlei ka chin cu keimah pastor pastor te nupa kan si caah kan van i tahchunh lai mu. Zeitin hlan ka hmu hnga ti hi keimah zong ka duh tuk ve. A caan ah cun ka ṭih tuk keimah nih zei ruangah kha kan mit hmuh dan cu ai khat dih ko cu si ko lo maw? Le cucaah cun zeitindah kan ti, pastor te zong hi a ngaingai te Pathian rian ṭuantu hna khi an thawngṭha chim a ṭha tuk ko si ko, a thawngṭha chim a ṭha tuk ti lawng kan dihter lo cu. Zeitindah kan pastor te kan ngiat hna khan kan hei ti hna. Ei an nu cu aw khi mileng zong khi ṭhi ṭhan a chawn lo cu kha si ko lo ma cu. Mileng zong ṭhi ṭhan a chawn lo, mileng zong a tuam muai hna lo, ai bo bo ngal ngal cal cal na um lo, an inn kan len zong han ṭha ten an kan chawn lo cu. Khi amah duh paoh na um le mileng zong ṭhi ṭhan an kan zo lo, kanmah tein kha takhan an kan toter ko le ai an inn ah sa zong kan leng ngam lo, kan lawi diam ti si ko cu te. Ningzak tuk lo maw? Asina belte mu a cheu ca cun zeitin hlan ti ti si ahcun aya ani a pastor cu ai kan pastor pa nupi cu aw an inn kan len hin khi hi pastor nupi ciammam, pastor ding ciammam, pastor inn chungkhur khar ding ciammam ti khi si cu. Ai khual tluk a zohkhenh ning hna le a nun ai sam ning hi kan kal ah hin aw bia hi lum te le cat lo tein an kan ruah le ai coffee an kan tuah piak hi changreu phunphun ei ding phunphun an rak kan pek le ani in hi ai pastor nu in kan kal ahcun din le ei khi a ṭhing lo khi ai zeitluk in a rian tam zong ah a chia ta le a kal tak le doko aw ai hlop tlo tein an kan chawnh le zeidah a herh hnga tiah dawh kan herhmi vialte an kan zoh piak dih cu a si ko lo maw? Pastor nupi a si lo zong ah khan kha bantuk ka man zei kan tel innchungkhar kha nu sawsawh dirhmun i pakhat le pakhat kan vai lian zong ah khan ma cu cuti cun pei innchungkhar khar pakhat kan zoh tik hna hin kan thangṭhat hna cu, an nun kan tah hna cu, bia kan chim hna, bia kan bia in kan langhter cu kha cu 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 zei in dah a rat ti si cu nu le hna nangmah le keimah dirhmun in a rak rami si. Hallelujah. Cu ruangah cun a hmaan tuk tiah ka timi cu Cathiang nih phungthluk bia nih an kan cawnpiakmi hi khuaruahhar a si. Phungthluk bia nih fim an kan chimhmi hi khuaruahhar a si. Atu ah khan nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si i a ti. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu a ti cu kha zong nunzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer bantuk a si e ti cu kha van tuak hmanh. Cucaah cun nu le hna power, the power of mother, hallelujah, power. Kan power hi a ngaingai te cun kan fim kan thiamnak le kan riantuannak le kan cawnsannak le kan reng ah khin a si theng lo dakaw. Hallelujah. Innchungkhur khar ah kan pasal le kan tuam muai ning hna le mileng khualtlung, hallelujah, hawikom mi zapi i kan ṭhut kan dirnak le kan i chawnh kan biaknak i kan pasal le kan conglawmhnak hna le kan hawinu kan hawipa kan mileng kan khualtlung kan conglawmhnak hna le hmurka ṭha te le kha hlawptlo le lum ngai in kan rak welcome nak hna khan daw kan pasal le ca i sui le chin an sui le chin, hallelujah, an bawi lu chin kan rak sinak a langhternak a si ko cu. Sina belten bo bo ngal ngal in mi chawn duh lo in kei cu chawnh ka thiam lo hei ti bantuk si lo maw, kei cu hmurka ka thiam lo hei ti bo bo ngal ngal ka ti ko la cun kha khati khati cun nu le hna nih kan i fiang tuk. Pa le hna nan i fian lo zongah nu le nih cun kan i fiang tuk kha. Kha bantuk i kan umnak kha a ngaingai te cun nangmah le keimah ca ningzahnak a si lawng si lo kan pasal le ca ningzahnak a chuahtertu cu ningzahnak cu zeitluk in dah a fah ti si cun ruh chung cancer zawtnak bantuk a fakmi ningzahnak pasal le ca a tlunpitu kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cucu pei Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si cu. Phungthluk bia 31 pathum ah khin zeidah kan hmuh ti si si ahcun Siangpahrang Lemuel kha a nu nih a cawnpiakmi kha a si. I hika khan Bible ah khan ka van ṭialter hna lo i catlang ah khan ka van tarter hna lo i rak ka ngaithiam u law. Siangpahrang Lemuel a nu nih a cawnpiakmi a si. Siangpahrang Lemuel a nu nih zeitindah a cawnpiak ti si si ahcun 31 pahnihnak khan ka van rel hmanh lai mu. Nangmah cu ka dawtmi ka fapa, ka thlacamnak lehnak i ka hmuhmi ka fapa na si. Zeidah kan chimh lai hi ṭha tein ngai hmanh tiah a ti. A timi cu pahnihnak ah, pathumnak ah na thazaang cu nu sinah va pe hlah. Siangpahrang a hrawktu hna kha va kom hna hlah tiah a ti. Zei ruangah ti si ahcun siangpahrang Lemuel an nu nih hin nu timi a ṭhawnnak hmual hi a theih tuk. Zei ruangah ti si cun mi a hrawk khotu zong a si. Mi a hrawk khotu zong a si i mi nun a sersiam khotu zong a si ti kha a dirhmun kha a theih tuk. Cu ruangah cun siangpahrang Lemuel a nu nih fak ngai le thuk ngai in bia an nawhmi a cawnpiak mi ka fapa Bawipa sin ka thlacamnak in ka hmuhmi ka fapa na si caah ka bia hi ṭha tein ngai hmanh tiah a ti. A timi cu zohhmanh na thazaang hi na thazaang hi a ti cu kha zeitindah a ti na thazaang hi na thazaang hi nu sinah va pe hlah. A chim duhmi cu nu hrokhrawl, nu hrut, nu zuangzam, nu mi a hrawktu sinah va pe hlah ti a si. Zei ruangah dah cutluk cun nu cu ṭhawnnak hmual a ngeimi kan si caah a si. US ram i pastor minthang taktak a kan thihtak cangmi Myles Munroe, Myles Munroe timi minak pa mu Myles Munroe timi nih nu kong nu kong a ṭialmi nu kong a ṭialmi The Power of Woman timi nu kong a ṭialmi kha cauk kha ka rel i cu cauk ka relmi ahcun zeidah zeidah a ṭial chih ti si si ahcun nu nih kan ngeihmi hi a ti. Nu nih hin influence power timi hi mi iap khawhnak mi iap khawhnak ṭhawnnak hmual na nei e ti kha a chim. The power of okay influence mu makha kha makha kha a nei a nei ti kha a ti. Le cucu cu zeitluk in dah nu hi influence power ṭhawnnak nan ngeih ti kha zeitluk in dah na kan influence khawh timi kha influence timi cu atu ka chim cang kha mu iap mu ka thinlung an kan hip dih khotu an kan iap dih khotu khi zeitluk in dah iap khawhnak ṭhawnnak na ngeih hip khawhnak ṭhawnnak na ngeih ti kha hika hin a chimmi te tawi tein ka van chim ta lai. Zeitindah a ti ti cun nu nih na duhmi thil paoh hi a ti. Pa cu position timi reng dirhmun lawnglawng hi a nei a duhmi kan si. Kan reng te na kan pek paoh si cun kan hna ngam cang a ti. Hallelujah. Reng timi cu zei si innchungkhur khar ani cu pa si ko. Pa bik a si innchungkhur khar ah kan pa si pa bik a si. Khatlei si ahcun cathiang nih zeitindah an kan ti ti sin nu cungah na bawi a si lai na pasal cu na cung bawi a si lai ti an kan ti. Cucu kan pasal le cu kan cung bawi sinak ding cu cu hlan ah cun Bawipa hmai nu le pa hi kan i dang lo. Asina belte a khat te nan kan hmuh ko. Asina belte nu nih nawl a ngeih lo ruangah Bawipa dantatnak kan comi cu zei a si ti si cun na cung bawi cu na pasal a si lai ti kha si. Le cu ruangah cun na duh le ka duh lo zongah Bawipa nih dantatnak Bawipa dantatnak nang le kei nih kan inmi cu kan duh le duh lo zong kan pasal le cu kan lucung kan bawi an si. Kan bawi an si caah bawi cu kan upat hna kan ṭihzah hna an bia kan ngaih hna a si ko lo maw? Cucaah cun kan pasal le bawi an sinak an position te an dirhmun te kha na pek chung paoh cu a ti. Zei bantuk na tuah duhmi paoh hi nu nih cun tuah khawhnak ṭhawnnak pasal le nunnak ah na ngei ee ti kha Myles Munroe Dr. Myles Munroe nih khan a chimmi a si. Influence timi iap hip kho hip mi a hiptu si khi zeitluk an hlah si kha zeitindah zeitindah kan iap hna kan pasal le kha zeitindah kan hip hna a biapi tuk hringhran kan hip dan hna le kan iap dan hna hi a ṭha lei in kan pasal le kha kan ip hna kan zei kan ti la a ṭha lei in kan pasal le hi kan influence ding hna si. Nu tampi kan i ralrin dingmi zong a si fawn tiah ka ruahmi zong a si. Zei ruangah cu tluk cun nu cu mi hip khawhnak, mi iap khawhnak ṭhawnnak kan ngeih caah khan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim tawn lengmang ṭheo i tuchun zong ah hin van chim ṭhan le van nolh ṭhan kha ka duh rih ko. Ma cucu zeidah a si ti cun voikhat hawikom hawi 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 ka nei i mah cu kan hawinu cu an innchungkhur khar ah hin kan leng tawn. An innchungkhur khar ah hin kan leng tawn i kan innchungkhur khar kan len tawn ah hin zeidah a cang tawn ti si ahcun an pa kha a khi rian a fial rian fial chukcho khan a hman lengmang. A hram a thok ahcun kan i ziak lo, kan va len tik hna hin kan i ziak lo, kan kal i an inn kan van luh ah khin kan pa nau nau zun kha va thleng ta hei ti khi si. Amah nih kha thawh i thlen khawh kha si ko mu. Amah kha thawh i thlen khawh si ko. Sina belte a timi cu kan pa nau zun va thleng ta hei ti bantuk. Ma cu khawh cun tlawmpal ah kan van um lai le tlawmpal ah khan kan pa khi rawl a phur la khi asilo ti hang an somi kha va kal la va chok ta ti kha si. A va kal la va cawhter ta. Tlawmpal ah a timi cu lakphak rak kan tuah piak ti kha si, changreu rak kan reu piak ti si, cucu rak kan tuah piak ti si. Kan ṭhut mun kan an pa kha rian a fial lengmang ti khan kan nih nupa zong kan sia kha rem ve ti lo, kan sia kha rem ve ti lo le a hram a thok cu a um ko seh, kan mah tein kan i tuah ko la ti, a lakphak zong kan ding la lo, um ko seh tiah kan ti lengmang. Asina belte in a fial lengmang tik i an inn kan len pah lengmang tikah khan a donghnak ah khan kan i nek. Kan i nek cang le zei ruangah ti cun kan hna nih khan a theih lengmang caah kan i nek i a donghnak ah cun an pa kha anih an inn i kan len tikah anih nu kan ti ti lo, anih pa lakphak kan duh kan ti, anih pa cucu kan duh, anih pa kha kha kan duh kan ti lengmang le an pa kha kan duhmi rian fial awk chukcho awk ah khan kan hman. Khuaruahhar ngai a simi cu duhsah tein innchungkhur khar in a van i thok i zei in dah a lang ti cun innchungkhur khar in a leng ah a van lang than cang. Innchungkhur khar in Khrihfabu ah, innchungkhur khar in ram pumpi kan cawlcanghnak ah zeitindah kan ti ti si cun Khrihfabu i chumchuannak le zeidang zeidang tuahnak ah khan an pa kha anih pa cu cu cun na tel kho hnga maw, anih pa cu ti cun na tuah kho hnga maw, anih pa kha ta khan na ti kho hnga maw ti lengmang kha si. Ram pumpi kan cawlcanghnak zong ah khan anih pa cu ti cun na ti kho hnga maw, anih pa cu cun na ti kho hnga maw, anih pa cu ti cun na tuah kho hnga maw tiah khan kan kalpi lengmang. Asinain biapi pa van chim tikah khan anih pa kha kan ti ve hoi ti lo. A biapi pa rian a bianabia tangka cu zat thawh ding a si. Cu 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 kan tuah la ti tikah khan anih nu tiah kan ti cang. Zei ruangah an inn kan lennak ah khan pei bia kan ruahmi le kha si lo maw? Bia kan ruahmi le bialung duh saduh kan thahpimi cu anih nu kha a si cang. Asina belte an inn kan va len tikah lakphak kan duh, cucu ei kan duh, khakha kan duh ti rian fial chukcho i kan hmanmi kha anih pa kha a si cang. Cu ruangah cun kan nunnak ah kan ka an kan lem cang. Kha a donghnak ah zeitindah a ti ti si cun a nu nih a timi cu, ee kan nih kan pa cu a ti, hawi nan pa le cu zeitik hmanh ah rian nan fial hna lo, cuticun nan ti hna lo, khat khan nan ti hna lo. Annih pa cu cuticun nan ti, kha khan nan ti le zei kan ti la, hawi hmai nan ṭhutter hna le ṭha tein thawngṭha chim zong nan ngeihter hna le ṭha tein hawi lakah an ṭhu an dir. Kannih kan pa cu rian fial chukcho ah nan hman ti a ti le a ngaih a chia, a lung a fahnak kha a chim. Cu i ka thinlung i a rami te cu zeidah a si ti si cun, ka maw nangmah pei nai palh cu tiah ka ti. Ka maw nangmah pei nai palh cu, zei ruangah na inn kan len tikah nan pa cu rian fial chukcho ah na hman lengmang le nangmah kha thilpi pa bia kan in rawt lengmang le innchungkhur kha nan ai thok le atu cu a leng ah khan nan pa tu kha rian fial chukcho ah kan hman lengmang le nangmah tu kha biapi pa ron awk ah kan in hmannak cu a ngaingai te cun ai thoknak cu innchungkhur kha nangmah sin pei ai thok cu tiah ka ti. Tuchun caan ah nu le vialte hna, tuchun caan ah nang le kei upat an kan peknak ah ni ah hin kan pasal le hi upat an hmuhnak ni ah cang ve seh tiah hi kan thazaang pek kan duhmi hna si. Tuchun ni ah nu le pa, nu le vialte hna, fale nih hin upat an kan peknak ni ah hin kan fanu le kan fapa le hna hi lam ṭha lam ding le nun ziadawh le Bawipa a ṭihzahmi kan hruainak hna ni kan fanu kan fapa le nun ah a langhnak ni tu hi si deuh seh ti hi hika hin thazaang pe ka van in duhmi hna si. Cu bantuk nu kan si khawh nak hnga ding ca zong cu Bawipa sinah kei ka si ka si ve hrimhrim rih lo hi mu. Bawipa sinah thla ka cam lengmang i Bawipa nih ka thinlung ka nunnak zong a ka sersiam lengmang. Nang zong thla cam ve law na thinlung na nunnak an sersiam lengmang ve ko lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu le hna, nangmah nih na pasal hi na upat lo a si si ahcun aho nih dah an upat lai? Nangmah nih na pasal hi dirhmun ṭha a dir khawh nakhnga ve ti caah mi nih an chimthiammi le mi nih an upatmi le mi nih an ṭihzahmi a si khawh nakhnga ding caah cun nangmah le keimah in ai thok ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cu ṭhawnnak hmual a ngeimi kan si ti zong hi zeitik hmanh ah i philh hna hlah usih. Denmark ram ah kan nu pakhat cu amah a phak hlan ah hin a pasal hi zu a ding ngaingai i an pa cu zu a ding zu a ri a phaknak hmun paoh hin a kan ihtak zel ko. I cuticun a um i cuti ngai i van chawnh ding le cuti ngai i van komh ding le bia van ruah ding zong ah khin kan rel lo. Asina belte an nu caan zeimawzat a si an nu kha Denmark ram ah a rak pha ve. An nu hi Pathian a duhmi si, ca a thiam lo. Ca a thiam lo natein Pathian a duhmi nu a si. Hallelujah. Bawipa a ṭihzahmi a si. Bawipa a ṭihzahmi nu a si. Bawipa a duhmi a si. Kan nunnak ah kan thinlung tein kan kan lungre a theih ngaimi cu an nu a pha te la le an pa hi hiti i zu a ding ko mi le a hmuhnak hmun kip a duhnak hmun kip a it ko mi le a um ko mi hi a um la le a kaltak te la le zeitin thla kan um te la ti lungre thei ngai in kan um. Asina belte in an nu cu minung mit in kan rak cuanh ning bantuk a si lo. Bawipa thinlung a keng i a ngeimi nu nu a rak si. Hallelujah. Bawipa mit ah nufim. Hallelujah. Bawipa mit hmuh ah nufim. Bawipa mit hmuh ah innchungkhur ka thluachuah phurtu nu a rak si a rak simi kha rak si ai e. Zeitluk i a rit zongah zeitik hmanh ah ka fak biafak in a ti bal lo. Zeitluk i Ah, zei kan ti la? A hawi le he an nu a hawi le hmai lak ah kanmah kan um pawl hmai lak zong bia fak fak bia ṭhalo i a ti zong dai tein a um le lungsau tein nunnem tein an pa hi a chawnh zungzal. Atu hi cu an pa um dan hi a lak ko cang lai, an an bek khi a sam hi a dawh ko cang lai, a chuih ko cang lai, a kut hi a zuan hnawh ko cang lai kan ti zongah a si lo. Kan pa kha tho, hika hi kan inn a si lo hi mu, kan inn ah kan lawi la mu kha kan pa tho. Kha kan pa tho. Zeitluk i a ri di ai i zong a rawl ei caan a za cun kha kan pa rawl ei caan a za cang hi tho law rawl kan ei la ti le. Bianem tein kan hmai ka a chawnh zungzal. Rawl a pek, a upat, a ṭihzah, a upatnak le a ṭihzahnak kha kan hmai ah a langhter zungzal. A donghnak ah cun zeidah a cang ti si si ahcun kanmah tiang in zeitluk i zu a rit zongah zeitluk i a umnak hmun kip i a i zongah kanmah tiang in bianek in bia kan ti ngam ti lo. Kan biachim kan holh rel kha kan i ralring cang. Zei ruangah a nupi a tuahsernak le a nupi a cawlcanghnak nih khan a pasal kan zohnak mit zong kha an kan thlen dih cikcek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun lungdong lo tein a zohkhenh peng le cuticun lungdong lo tein a dirkamh peng le tuchun ni ahcun upat awk a tlak taktakmi hallelujah necktie i ṭaih in piang tein Khrihfabu ah miphun lakah a cawl cangmi cangmi pasal dirhmun ah a dir. Cucu cu zei in dah ai thawk ti si cun nu le hna a nupi in a rak rami a si. Bawipa a ṭihzahnak in a rak chuakmi a ṭhawnnak hmual a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun innchungkhur khar ah pasal le he kan i pehtlaihnak ah hin Zeitluk in dah ṭhawnnak mi a hrawk khotu zong kan si i mi nun a sersiam khotu pasal le nun a sersiam khotu zong kan si i pasal le nun a hrawk khotu zong kan si i kan pasal le ca hin bawi luchin zong kan si i kan pasal le ca hin a fak bikmi ningzahnak a phortu ruh chung cancer bantuk zong kan si ti hi zeitik hmanh ah kan dirhmun hi i philh hna hlah usih ti hi hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah le keimah nih kan upat hna. Nangmah le keimah nih zei bantuk an si zong kan upat hna a si si ahcun na pawngkam zong nih an upat lai i na u na nau zong nih an upat lai i na Khrihfabu zong nih an upat lai i kan miphun lak i kan chuahnak zong ah hin upatnak a tong ko lai. Cunak hmanh in a biapi bikmi cu innchungkhur khar ah kan pasal le kan upatnak hna, kan dawtnak hna kha kan fale nih an hmuh lengmang tikah khan an pale cu an dawt hna i an pale cu an upat hna. Zei bantuk zuring, zei bantuk sa a si zongah, zei bantuk dirhmun a si zongah a nu dirhmun le a nu biachim dan le sining kha a fa nih khan a hmuh lengmang i a zoh lengmang tikah a donghnak ah cun a fanu nih a fapa nih zei bantuk dirhmun a dir zongah a pa cu a upat i a pa cu a nawl a ngei, a dawt. Cucu cu innchungkhur khar kan dirhmun kan i pehtlaihnak ah a biapi tukmi a si. Cu vialte a hram a rak ratnak cu nu le hna nangmah le keimah ṭhawnnak thil ti khawhnak hmual in a rak rami a si ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Ha a si ni ahcun innchungkhur kha nu dirhmun ah kha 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 a pakhatnak ah pasal le he kan i pehtlaihnak i nu dirhmun kha ka van chim duhmi a si. Macun a donghnak ah van chim ka duhmi cu na pasal hi na hawikom ṭha bik zong siseh ti hi ka duh. Ramleng kan phan hna i Laitlang zong ah a si ko. Kan pasal nak in hawikom ṭha deuh kan i chiahmi nih hin innchungkhur khar a hrawh taktak a si. Kan pasal hi kan hawikom ṭha bik an si awk a si. Zei ruangah kan hawikom ṭha bik si ahcun kan thinlung bia vialte kan chim ngam. Kan hawikom ṭha bik sinah kan thinlung biathli vialte kan chim ngam dih cu. Cucaah cun nang hi na caah na hawikom ṭha bik hi na pasal siseh law na pasal ca zongah a hawikom ṭha bik hi nang si ve. Hallelujah. A hawikom ṭha bik kan si ding hi a biapi tuk. A nupi kan si lawng hi a si lo. An hawikom ṭha bik kan si zong hi a biapi tuk. Hawikom ṭha bik sin cun an thinlung a dih um ek in bia an ruah hna si lo maw? Tuchun caan ah pasal le nih thin um thinlung um dih ek in bia ruah ngammi nu kan si maw ti hi i hal ding hi a biapi tuk hringhran. Nu thinlung um ek in bia ruah ngammi nu kan si lo si cun ngaihchia ngai ngai le lungfak ngai ngai a si. Khakha zawn kha nu le va kan i pehtlaihnak innchungkhur kha kan i pehtlaihnak ah ṭehhram ai thoknak cathram ai thoknak te a si. Kha Bible ka van rel cang kha ka biahram thok ah phungthluk bia dal 14 cang khatnak ah nufim nih a inn kha a sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih cun amah kut lila a inn kha a hrawh. Cu ruangah cun atu ah ka van chim ṭhanmi kha cucu te cu nang le kei nih inn sak hram kan i thoknak kan inn kan saknak ah a biapi tukmi a si i cuti i na pasal nih a hawikom ṭha bik i kan i ser khawh lo i a thinlung um dihlak in nang na sinah nu dirhmun nu le kan sinah a thinlung um ek in bia a chim ngam lo a si si ahcun kan inn chung a rawh hram kanmah kut lila in innchung khurkhar kan sermi a rawh hram ai thoknak a si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha ka han van chim ka duh ṭhan. A pahnihnak ah innchung khurkhar ah fale he i pehtlaihnak nu kan dirhmun kha van chim ka duhmi a si. Innchung khurkhar ah fale he kan i pehtlaihnak nu kan dirhmun. Timote kuat nih dal khat ca nga nak zawn kha kan van rel lai. Timote kuat nih dal khat ca nga nak zawn ah a timi cu na pi Lewis le na nu Zunik nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na pi Lewis le na nu Zunik nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk hringhran. Timote cu Cathiang kan rel tikah hin Paul nih ai bochan taktakmi mino te kum no te sinaten zumhnak lei zong a hram a fekmi minung tampi caah thazaang a petu minung tampi Bawipa lei a hruaitu nunzia ai dawh taktakmi bochan awk a tlak taktakmi mithiang Paul nih ai bochan taktakmi Timote a si ti kha kan hmuh. Cucu Timote a sinak cu a hrampi kha cu dirhmun i a dirnak cu a hrampi kha zei in dah ai thok ti si ahcun a pi Lewis a zumhnak a cawnpiaknak le a nu Zunik nih a zumhnak a cawnpiaknak dirhmun ah khan a lang ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha hika hmun hin ka van in sawmmi hna si. Cu zumhnak cu Bawipa zong nih nang le kei kan ngeih ding kha a duhmi a si i cu zumhnak in innchungkhur khar kha nu dirhmun in kan zohkhenh hna le cu zumhnak in kan dirkamhmi si kha a simi minung kan si kha Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Cathiang chungah hin nu le hna an zumhnak hi zeitluk in dah a ṭhawn, zeitluk in dah fale caah a biapit, an taksa damnak caah zeitluk in dah a biapit, an zumhnak Bawipa he an i pehtlaihnak ah zeitluk in dah a biapit ti kha Cathiang ah an kan cawnpiak lengmang cu. Denmark ah fale zohkhenhnak cawnpiaknak tinṭan acozah nih an kan pek i cucu tinṭan cu acozah nih atu Danish Refugee Council pawl nih hin million 40 in a cawk. Million 40 in khi Holland ah a cawk i an model kha zeitindah ramdang mi fale hi kan zohkhenh hna la timi kong he pehtlai in model kha million 40 in a cawk i cu million 40 in a cawkmi cu kanmah Denmark ram refugee pawl kha an kan cawnpiak ve. Cucu tinṭan peknak ah cun Laimi caah Laimi tinṭan a pe ding in kei le kei keimah le ka hawinu kha tinṭan an kan pek. Acozah nih tinṭan an kan pek i kan kal i cu tinṭan kan peknak hna an kan cawnpiak mi lak i ah a si kho lo tiah ka ti i kanih zong a chuah khaimi cu zeidah a si ti si ahcun an kan cawnpiak kha an kan cawnpiak tu hi vawlei fimnak lei in PhD doctor psycho lei in siseh nunzia lei in doctor pahnih pathum a lami lawng te khan sin ha cu cu a kan cawnpiaktu pawl nih an timi cu zeitindah a ti ti si ahcun na fa khi a ti zakhat ah 75% khi kan fale ah an thinlung put an ziaza khi zakhat ah 70 in 75% khi nu le zia keng in a ṭhang an ṭhang ti si. Hallelujah. Nu le zia keng in fale hi a ṭhangmi an si. An zia an ngei ti. Kha Laimi nih kan hman ngaimi keimah zong nih ka hman ngaimi cu ka fale nih ka lung an ka ton lo po na pa na lo ka ti. Keimah duh ning le si ning in an um lo po na pa zia na keng ka ti hna cu. An zai a tam le na pa zia na lo ka ti. Chim an ngaih lo le an lungkhon nawn le ah ka ti hna le an zia a ṭhat deuh poah keimah nan ka lo ka ti. An zia a ṭhat lo deuh pah na pa na lo ka ti hna cu. Ama cu tikah cun ka ti mi hna cu cawnpiaknak i ka va kal tikah cun zeitindah an ka ti ti zeitindah an kan cawnpiak ti fale hi 70 in 75% hi nu le zia in a ṭhangmi an si ti a ti. Cucaah cun kan fale khi zoh hmanh hna law na fa na zoh bak hin na thinlung put na ziaza khi na fa khin a lang ti khi si cu. Cucu dawh kan si cu. Kha cu ruangah cun a biapi tuk. Cu ruangah cun a biapi tuk kha innchungkhur khar ah kan fale zeitindah kan nunzia in kan cawnpiak hna, kan ṭhithruai hna. Zeitindah zumhnak kan ngeihmi in kan fale hi kan zumhnak kan nun in action bak in kan zumhnak kha action bak in langhter in kan fale kan ṭhithruai hna ti hi a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang he hin a van i tlak hringhran dah he. Cu ruangah cun pei Timote a timi cu na pi kha Lewis le na nu Zunik nih an zumhnak an in cawnpiaknak kha na thlau lo i atu zong na neih ko ti ka theih ti a timi cu na thlau lo ti kha ka theih ti a timi cu nangmah le keimah nih innchungkhur khar i kan ṭhutdir ning kan biachim ning kan ziaza kha vawlei lei scientist lei zong nih pei zakhat ah 70 in 75 cu a fa hi a nu zian a ṭhang ti an timi kha a nu thinlung put in a ṭhang ti an timi kha aw a va hmaan hringhran dah a nu cawnpiaknak in a ṭhang an timi vawlei lei scientist nih an van hmuhchuah hlan hrimhrim ah pei cathiang zong nih an kan cawnpiak cang hi ti hi keimah zong ka van i fianmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun a biapi tuk hringhran timi kha hika hin van chim ka duh hi. Bawipa Jesuh Khrih zong nih cathiang ah nu le kan biapit zia kha a langhter zungzal i pakhat tein cathiang van rel ka duhmi a ummi a za tein van rel ko hna usih. Sau a tang ti lo, atu hi minute 15 hrawnghrang te lawng a tang cang i a caan sau ko hmanh sehlaw tuchun cu nu le ni a si a sunlawi tuk ve ca khan sau nawn in van i ruah ko hna su ti kha hi ka han ka van in sawm hna. Mathai dal 15 cang 20 le cang khatnak in cang 20 le cang riatnak kha zeitluk in dah Bawipa nih nu le hi kan biapi zia le Bawipa nih nu le kan aunak hi lungdong loin Bawipa fale caah kan fuhnak hi zeitluk in dah thaw a chuah timi kha hika hin thazaang van in pek ka duhmi hna a si. Kha kan van rel lai. Mathai dal 15 cang 20 le cang khatnak in cang 20 le cang riatnak tiang. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Tyre le Sidon khua pawng ram ah khan a kal. Cuka ram i a ummi Kana minu pakhat cu a sinah a ra i, David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko, tiah fak pin a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih biaka khat hmanh a let lo. A zultu kha an ra i, Hi nu hi kalter ko, an kan zulh lengmang, an kan au hnawh lengmang i hna an kan hnawh, tiah an ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu, tiah a ti. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khuk bil in a kun i Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh ṭhan. Minu nih cun cucu a si taktak ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cu bawi cung i a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih an ei ve ko, an ei ve tawn ko hen pei tiah a leh. Cucaah kha van ngai hna usih, ṭha tein ngai hna usih nu le hna. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Hallelujah. Zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nu le hna biahram thok ah ka chim cang. Nang le kei cu tuar khawhnak, in khawhnak a ngeimi kan si. A lung a saumi kan si. Hallelujah. Dawtnak a ngeimi kan si. Fale caah cun thih ngam in a cawlcangmi kan si ti a ka ti cang kha. Cucu ka timi cu hika hin fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a van langhter ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika hin Gentile minu kha Bawipa sinah a fanu caah a rak nawl a ti. Khatlei i kan chim a si ahcun Pathian sinah atu chan kan holh si ahcun Pathian sinah a fanu nih damnak a hmuh khawh nakhnga khatlei kan chim khatlei van tahchun a si. A fanu nih thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak khuachia rianṭuannak chung luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian sinah thla a cam. Hallelujah. Pathian sinah thla a cam. A thlacam ning bantuk in leh a tong lo, a phunphun in leh a tong. A caan ahcun ṭhawl a tong kha. Zeitindah an ti a zultu pawl nih Bawipa hi nu hi ṭhawl a ti a ti cu hi hna an kan hnawh tuk a ti cu 23nak kha a zultu kha an ra i hi nu hi kalter ko kan a kan zulh lengmang a kan au hnawh lengmang hna an kan hnawh tuk. Jentail mi nu nih Bawipa nih a leh hlan lo tiang a ruahchannak ruahchannak a ngan ning kha Bawipa nih a leh hlan lo tiang Bawipa a auh peng. Hna an hnawh peng. A fanu nih thlarau ṭhalo khuachia rianṭuannak chungin luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuavang Satan rianṭuannak thlarau ṭhalo rianṭuannak chung a fanu cu a luat i damnak a hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa sin a au lengmang a au lengmang tikah Bawipa cu chim hlah Bawipa nih a let zong a let lo. A zultu hmanh nih an timi cun hna an kan hnawh tuk cang an kan au hnawh tuk cang hi nu hi kan um kan kalnak kip ah an kan zulh lengmang kalter ko cang Bawipa ti an ti cu. Cuticun an ti lawng a za lo Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih zeitindah a ti zia fale caah pei ka rat cu khat le cun Israel mi caah pei ka rat cu keimah ka fa ti rual cu i lak riangmang in nangmah kha uico cu ka pe hnga maw ti a ti cu. Khatlei ah cun a niam bikmi uico hi uico hi Israel mi caah cun a niam bikmi fih a nung bikmi fih a nung bikmi duh a nung lo bikmi a dawh uico hi an rak hman cu rak hmuh a si cu. Cu khatlei ka chim cu cun Jesuh Khrih nih hin fih a nung tukmi uico nak hmanh in uico reng lo bantuk in dawh a nu a thinlung kha zeitluk in dah a zumhnak a ṭhawn zeitluk in dah nu kan timi kan dirhmun kan lung kan sining dawtnak kan neih ning tahchunhnak an kan pek duhnak a langhtermi a si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk dirhmun a tahchunh zongah nu cu ai let maw ti cun ai let hrimhrim lo e. Uico zong nih pei a ro a bawipa rawl a ṭilṭawtmi cu a ei ve ko cu ti a ti cu. Bawipa ai lawm tuk hringhran i nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai a ti a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a dam e a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu le vialte hna tu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nan zumhnak kan zumhnak hi Bawipa nih a cohlanmi rimhmui chiti a thuhmi zihmui a toihmi zumhnak a kengtumi fale caah kan thlacamnak a tlin hlan lo tiang a autu le a chim pengtu nu kan sinak hnga ding ca kha kan a simi nu dirhmun i kan dirnak hnga ding ca kha hika hin cathiang in thazaang an kan pekmi a si ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu le vialte hna fale caah na lungre a thei ka lo ma kha. Kan fale caah kan lungre a thei ka lo ma kha. Kan pasal le caah voi tampi kan lungre a thei ka lo ma kha. Asina belte in Cathiang nih an kan cawnpiakmi cu lungsau tein Bawipa hmai i na kun lengmang le na au lengmang tikah khan aw Bawipa nih thlaw a chuah ko. Bawipa nih an theihpiak ko, a theih lo a si lo e. Gentile minu a au hi a theih lo a si lo e. Gentile minu nih a zulh lengmang hi a theih lo a si lo e. A zulh lengmang a theih ko, a au lengmang a theih ko na tein zeitluk in dah Bawipa nih a lung a sau. Zeitluk in dah nu hi mi lungsau kan si, nu hi mi teima kan si, zei bantuk dirhmun he tahchunh kan si zongah nang le kei cu in khawhnak nun a ngeimi nu dawh na si cu ka si cu ti hi Cathiang in Bawipa Jesuh Khrih nih cawnpiaknak an kan duh caah a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah na au hi a theih ko dakaw nu le hna. Tuchun caan ah kan mitthli tlaknak hi Bawipa nih a hmuh ko. Na pasal caah na fale caah in aunak hi Satan rianṭuannak chungin an luatnak ding caah teinak nun zu le sa pumsa duhnak vawlei nomhnaihnak in an luatnak hnga ding caah na au ka aunak hi a theih ko, a hngalh ko, a hmuh ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih khuaruahhar na cung ka cungah a lianngan sunparnak langhter a duh caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zate caah Bawipa nih a thang thluachuahnak kan pe ko seh. A sunglawi tuk e. Cu dirhmun kan dir khawh nak hnga ding caah cun a hlei in hi nun hi tuchun caan ah ka chimmi nun hi nu le hna nu le ni caan ah hin kan fale nih upatnak an kan pek, kan pasal le nih upatnak an kan pek, Cathiang nih nangmah le keimah zong an kan sunlawih lio ah hin cu nun in nang le keimah zong nih hin kan innchungkhur khar ah kan fale hi a zohkhenh i a dirkammi si ko hna usih ti hi hika hmun ah van chim ka duhmi a si. Vawlei cungah miroling a simi Isaac Newton, Newton kha cathiang tamain zongah history zongah kan cawn lengmang i Isaac Newton nih a chimmi biaroling te ka van in chim ta ka van chim ta ka duh. Ni chiar te hi e ti ka nu nih hin thla ka ngakchiat lio ka nu nih hin ni chiar te hi thla a ka campi lengmang a ti. Ni chiar te thla a campi lengmang kum sarih a si ah hin a nu nih a thih tak. Kum sarih a si ah a nu nih a thih tak na tein zoh hmanh ni chiar te kum sarih a si hlan tiang a nu nih a fa thla a campi lengmang nak nih zeidah a chuahter ti cun kei cu a ti thlaw a chuakmi Bawipa a ṭihzahmi innchungkhur khar in a chuakmi ka si a ti. Hallelujah. I ka chuahka in Bawipa kut ah kei cu rak chanhmi ka si e. Bawipa kut i chanhmi Isaac Newton cu vawlei cung khuaruahhar thil lianngan a chuah khopitu dirhmun ah a chuahtu cu a ho thla a si ti cun a nu nih a ngakchiat a chuah kan Bawipa kut i a chanhnak le a ngakchiat lio in a nu nih a thih tak hlan tiang nifatin te Bawipa hmai a kunpi thla a camnak ṭhawnnak in a rak rami a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat te van chim ṭhan ka duhmi cu George Washington kong hi ka van chim ta la. George Washington cu nan theih bantukin American president a rak ṭuanmi a si i a timi cu a nun zia hi a nu nih nifatin te an ngakchiat lio in kha a nu nih hin Bible Bible in hruaitu dirhmun a ziaza a dirhmun a thinlung put hi Bible in he tiah ka ngakchiat lio in a ka cawnpiak lengmang e. Ka nu nih hin a ka cawnpiak lengmang, thla a ka campi lengmang, Bible a ka relpi lengmang e. Cu Bible a relpi lengmang le a cawnpiakmi cun ram hruaitu dirhmun a van dir tikah cu nunzia le sining cun a ram kha a hruai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng a si lo, zeitindah amah a nu nih a cawnpiak bantukin amah nun ah zeidah a van ṭhanpi ti ahcun ni chiar te a ti Bible hi kha inn rangpi an um zongah ni chiar te Bible hi nikhat ah a fale cu voi a relpi lengmang hna i a ti. Bible hi a relpi lengmang hna, nikhat ah voi hnih peng hi a chungkhur khar hi thlacamnak a neihpi peng hna i. Hallelujah. Cu nunzia le dirhmun cu khoika an dah rat ti cun a nu nih a ngakchiat lio te a dirhmun a ṭhithruai ning le a sining in a rak chuakmi dirhmun a si ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tampi chim ding a um i kha Abraham Lincoln zong kha si. Abraham Lincoln kha sifak fate pei a si kha. Sianginn kainak kha kha sianginn kainak ah cauk ṭhi ṭha zong a ngeih ṭung lo i cafung ṭhi ṭha zong kedenh ṭhi ṭha zong a ngei lomi Abraham Lincoln pe a si kha. Sina belte in a nu nih thla camnak le Pathian bia in rak hruai lengmangmi Abraham Lincoln a si. Hallelujah! Innchungkhur kha nu le nih Bible relnak le thlacamnak in Pathian bia in rak hruai lengmangmi a si le vawlei cung tuanbia roling a ṭialtu Abraham Lincoln ah ai chuah ko a si lo maw? Cucaah cun atu caan ah nu le vialte hna a donghnak ah biafun ka duhmi cu kan fim kan thiamnak ah khan a si lai lo e. Chaw le va kan neihnak ah khan a si lai lo e. Cawnpiak zia kan thiamnak le thiamnak ah khan kan fale kan innchungkhur khar hi ai hngat lo e. Nangmah le keimah nih innchungkhur khar ah kan fale kan zohkhenhnak hna ah kan pasal le kan dirkamhnak hna ah Bible a rel i Cathiang ai nunpi i thlacamnak nun a nei in cu cathiang nih an kan cawnpiakmi nunzia in fale kan ṭhithruai hna le innchungkhur khar kan dirh tik hna khuaruahhar thil lianngan a chuahpitu fanu fapa an chuak i a chuahpitu bochan awk upat awk a tlakmi pasal le dirhmun ah khan an i chuah ko. Nang le kei kan ti khawh tawk dirhmun cu cu innchungkhur khar in thla kan rak camnak le innchungkhur khar in cathiang kan rak relnak le innchungkhur khar in Bawipa hmai i kan rak kun kan aunak kha a sunglawi bikmi kan fale caah thluachuah a si, kan pasal le caah thluachuah a si ko timi kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha hika hin van chim ka duh. Fale keimah zong nu dirhmun i ka dir tikah hin tuchun ni bantuk nu le upatnak hi ka fale nih upatnak an ka pek, ka pasal nih upatnak a ka pek. Cu, cu ve bantuk cun keimah nih hin a ngaingai te cun laksawng phunphun hi ka duh tuk theng lem lo dok aw. Tuchun caan ah nu dirhmun in fale hna ka duh bikmi le pasal le hna, fale hna, pasal le hna, innchungkhur khan ah nu dirhmun in ka duh bikmi cu hihi a si. Laksawng phunphun nan ka pek, kai lawm tuk ko. A phunphun in tangka nan ka ṭhenh, kai lawm tuk ko. Ka nu zong ai lawm tuk lai tiin ka ruat ve ko. A fale nih laksawng tangka hna an kuat, laksawng a phunphun an pek, ai lawm tuk ko lai. Keimah zong du dirhmun ka dir tikah kai lawm tuk ve ko. Sina beltin cunnak in a ka lawmhter deuh dingmi bia cu ka fale hna ngai tuah hmanh u, ka pasal ngai tuah hmanh u, nu le dirhmun i upatnak nan ka pek vek vek. Nu le ni nan ka tuahpiak i sunglawi tuk in nan ka conglawmh vek vek. Si hna seh ti ka duhmi cu nan nunnak hi Bawipa pe ko, na nun hi Bawipa pe ko. Hallelujah. Bawipa pe law na nun hi Bawipa nih in hruai ko seh. Hallelujah. Na thinlung hi Bawipa pe, na nun hi Bawipa pe law Bawipa nih hruaimi fanu fapa si law, Bawipa nih hruaimi pasal si law, Pathian ṭihzah le Pathian duhning innchungkhur khar nupi a ka conglawmtu le innchungkhur khar a kan hruaitu pa si ko ti hi kei nu le ni hna, nu le hna nih ka duh bikmi laksawng cu a si ko. Fale hna, kei nan nu nih ka duh bikmi cu kan cawnpiaknak hna, Pathian bia kan cawnpiaknak hna le Pathian bia in kan ṭhithruainak hna hi ngai u, i lawmhpi u, i nunpi u law nan nunnak kha Bawipa pe u law Bawipa duhning in kar a hlangmi fanu si ko timi hi ka caah laksawng sung bik le ka caah nu dirhmun upatnak na ka pek ni i ka duh bikmi kai ham bikmi laksawng a si ko timi in atu caan ah ka bia donghter ka duhmi a si. Nang innchungkhur khar na kut in a sami maw na si, nangmah kut lilan a hrawktu tah na si. The power of woman, ṭhawnnak thil ti khawhnak a ngeimi nu kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan zate kan theihmi thawngṭha Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Saupi ka van chim sihmanhsehlaw sau ko hmanhsehlaw a dongh tiang te hika hin thazaang nan kan pek i thazaang nan rak lakmi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran. Ngaitu vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha hika hmun hin van chim ṭhan ka duh. Asine a si ahcun thlacamnak in caan ka van hmang ta lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan i lawm tuk hringhran e. Tuchun ah a sunglawi tukmi nu le ni caan sunglawi zong hi nangmah nih hman khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek lawng a si loin tuchun ni ah Bawipa le ka Pathian nung na bia thiang in pakhat le pakhat thazaang i pek i nu le hna zeitluk in dah innchungkhur khar ah Bawipa le ka Pathian nung ṭhawnnak thil ti khawhnak hmual kan ngaih kan fale cungah kan ngaih i kan pasal le cungah kan ngaih i zeitluk in dah Bawipa bia in kan innchungkhur khar kan sersiam ding a si timi thawngṭha kha kan i ruah i a chimtu cu Bawipa na fanu kei a tlamtling lomi a chanbaumi nu ka si ko. Bawipa, hallelujah, nangmah nih ka bia kha thlaw na chuah i mipi hna nunnak ah ṭhathnem ai ni ṭhathnem pi i khuaruahhar in an nun a sersiam tawn hna ti kha Bawipa ka theih caah kai lawm tuk hringhran. Tuchun caan zongah ngaitu vialte nunnak ah khuaruahhar in Bawipa nangmah nih thlaw na chuah lai an nun a sersiam tu ah Bawipa nangmah nih na canter lai ti ka theih caah Bawipa kai lawm tuk in na min thiang kan thangṭhat ko. Atu caan ah Bawipa nu le vialte Jesuh Khrih nangmah nih min in thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah, nu le vialte Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih nun saunak thluachuahnak in pe hna seh law Bawipa nih taksa ngandamnak thluachuahnak zong in pe ko hna seh. Hallelujah, Bawipa nu le vialte hna caah thla ka cam. A ruang tampi ruangah Bawipa cawnnak fimthiamnak ngeih lo ruang zongah mah le mah confident timi an ngei lo kho men lai. An dirhmun an mah le mah an i zohnak an minung sinak an i zoh tikah khan Bawipa kei cu zeihmanh ka si lo, kei cu san ka tlai lo, ka fa ca ka pasal ca timi thinlung Bawipa an dirhmun kha an i zoh tikah Bawipa Pathian a ummi tampi nu le tu chun caan ah an um ko lai. An nunnak cio ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan ko. Bawipa an thinlung put an nun ziaza an cathiam cathiam lonak Bawipa le ka Pathian um hmurka thiam lonak sining kha Bawipa nangmah nih na zohmi a si lo ti kha atu caan ah nu le tampi kan nunnak ah kan i fian khawh nak hnga ding caah Bawipa nangmah nih kan nunnak ah rian ṭuan ko. Nangmah nih na zohmi cu nangmah an ṭihzahmi nu na si maw? Nangmah duhning innchungkhur khar a siammi nu a si maw? Bawipa le ka Pathian nung cu an sersiamnak le nangmah an ṭihzahnak ah khuaruahhar in thlaw a chuakmi chungkhur khar, thlaw a chuakmi fanu fapa Bawipa le ka Pathian nung an co ko timi kha tuchun caan ah Bawipa fanu le Bawipa nangmah nih a thar in thazaang kan pe le kan nunnak ah kan cawnpiak le kan hnem ṭhan ko tiah na sinah thla ka cam a si. Bawipa mah le mah nunnak ah Bawipa fimthiamnak chaw le va hmurka Bawipa i rinh in ka theih ko ka hngalh ko ti nunnak a ngeimi nu kan um sual maw? Bawipa cu nunnak a ngeimi kan si sual si ahcun Cathiang in Bawipa mihrut na si tiah nan kan tinak a thar in kan theihter ṭhan law Bawipa hi fimthiamnak le rumnak le hmurka hna hi Bawipa pakpalawng lawng te an si. Bawipa le ka Pathian nung innchungkhur khar dirhmun ah Bawipa le ka Pathian nung thluachuahnak salon rawhralnak fanu le fapa nunnak ah a chuahpi i pasal nunnak a chuahpi mi a si ti kha zeitik hmanh ah Bawipa kan philhter hlah law kan nunnak ah kan cawnpiak law nangmah ṭihzah le nangmah duhning in innchungkhur khar a sersiam mi kan si khawh nakhnga ding caah thar in Bawipa nangmah nih rian ṭuan ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah nih min in thluachuahnak kan ham a si. Tuchun caan ah Bawipa nu le hna nih Bawipa le ka Pathian upatnak Bawipa nangmah Bawipa an in upatnak kha Bawipa le ka Pathian nu le cung i an kan langhternak ni a si bantukin Bawipa hi thawngṭha ai nga a ngaimi Bawipa an zate cungah nangmah nih thlaw chuah hna law a run ngai laimi fanu fapa hna an zate cung zongah a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kan khamh Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Simmong si lio in a ka dawtu le a ka zohkhenhtu ka nu na muihmai hi kei caah a sung khun e. Chopar sang na kai kan paw caan na ṭuan thlen ti dawr za he fale hawi kan lawhnak hnga na nun na pe. Kan nu na dawtnak hi fale nih kan theithiam tawn lo. Khi caan ah na mitthli luang ṭheo lai. Zan in merem loin fadawt hmailei caah tiin thla na cam Pathian sin mitthli he. Kan nu na cungah kaa lawm e, na dawtnak kan cham khawh lo caah Pathian tu nih. thluachuah za in pe seh. Chungkhar ca thluachuah nu rung si hram law. Na vun cu som dih i na sam zong var hmanh seh, ho nih iang kho lo. Cerlian ni nu bang fale ceunak a petu. Arpi fual nih a thladem tangah a fale hu hna bang khin kan nun temtuarnak kan ca thladem an si. Kan nu na dawtnak hi fale nih kan theithiam tawn lo. Khi caan ah na mitthli luang ṭheo lai. Zan in mei rem loin fadawt hmailei caah tiin thla na cam Pathian sin mitthli he. Kan nu na cungah kaa lawm i na dawtnak kan cham khawh lo caah Pathian tu nih thluachuah za in pe seh. Chungkhar ca thluachuah nu rung si hram law. Na an nem kha fale caah damnak si ṭha ding na hnukthlum kha fale.